friends ang narong na hay lam so narong nan channel hangkang tini sopo jawara songtram parawo jompe area bang klai songtram para ke songtram ni seng thanai kilawo kila parangi thanai ta kila parangi parani mung kangke kolom khai para sini borong bang tongo yango hangkai phaidi narong na tini phono gana ka kila rong ni road tayabo bormora no area khobjago pahar kusuk mora ta kinrong lama rong nugui manana thangpro ke je kolom khai mani para busuk jorti tor busuk jorti naithok rong abo nugui manana ge phono gana ang tini no first thana nayo nugyako kilal rok to nukha taba para nugyako ta busuk sal bazar bai abo rong nugana ke phaidi thanglai jeng tabuk friends song takaisa kok jodin rok channel katalami dong please subscribe phaidi te bell icon on khai tonai di ang ma video to progon rok nongai jat ga phaidi friends song thanglai sim jeng tabuk killa bakak friends final lang aro sobe kya killa bazar parang phai parani mungka kolom khai para jago parani mung gan je logi borok top jangnai bong no to ang ri ro ba kya ang tar thang kun kam kri da thangai ajira nugui aro thuisai meng tong drong nai kathirong no bisinai meng norong nugui kiri jagan hai ni thangle ta ke phaidi friends o para kisa phunugo nong no para buzar titor buzar te nai thong nai tong ita sini amo tabuk rom de jongpui bai omo ta kilometer naimene 23 kilometer kawo 1 ghonta pura pakana ke thangpro ang di thangle yang shortcut lama tong ta kaisa ang di thangkinai yang je phaima lama jang nukhana bilai lama haimya gari kisa pun thuyme yang ke tabuk thangpro ka yang ta kaisa lama tong shortcut location naijak ang di thangnai ke nugui manana lama katal taisa phaima lama phirogia ke lama katal aina bagai video so sang nai tong di nugui manana ang beng ti pasai ke phaidi buskang ti phono ko nong na friends parani location kisa ani borok pai bi phebe kya tabuk song nakala chini ta jagani ke nai tong di do video tabuk to lama onya jaga katal ti changnai lama katal nang nugui manana shortcut lama beng tai je pro no ro wasigu sepon je faine ro phageng ke lama sina ja nai tong di beng te pasai ne friends fulau norong nang sorry sano tam karone himla je nong nang ang ti tlangai phunokrai hmani onyo lama katal te ang ti ma thanglia karon ka hai je borok ro phaimani homon bak sangli otapul dang lakha ke khoroksa sakang bare yang oni jaga paisok boja kila madar pangni kaisa jaga
nogo habi tong hai tang bo na phani bagai jang ulta ma phai bisu gayang thang nan ke ta si phir thana kale phirung ko ba jang ma steng yang ke thang jiona hanai phai keta ke tabung nong no sao nang beng sok bai kha o ro tung kha bormora thangmani tei baklai bormora thangman lama oro nai di jeram bofang kotorma tongo nok phai pro no nukha saimana na yang ba se mela angkha friends ong agi ko komle mela tei baklai o ongkha ta ko oro je tui du om pi thangi mano om tei bo bomora parang khangke ayang kisa kasa lama ngo asa saksi to ke lai mano tabo itcholing rok rubai khana to khagi lai jakta amtei ke phari friends ong norok no thang pro phono ganang ke tam tam lama bo nor karak tongkha bo no nong naita